Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 16 Avril. Annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, Sesel i perdi son sitwayen pli aze ozordi granmaten. Sa i Madanm Evangeline Joubert ki ti aze 103 an. Trwa Seselwa in sermante konman manm komisyon pour fer lanket dan platform Travizory. Osi dan bilten, Anbasader at Large Alain St Ange i resevwar son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan. Laplikasyon pour ganny permi pour enport ou eksport prodwi pou fer atraver platform Mon Servis apartir le 1 Me. Annou vwar bilten an detay. Dimoun pli aze Sesel, Madanm Evangeline Joubert, in mor ozordi bomaten. Madanm Joubert ti selebre son 103yenm laniverser le 6 Zanvye avek son fanmir Praslin. Ziska son bann dernyen zour, son bann zanfan e fanmir i dir ki i ti paret for e kontan pour angaze dan bann konversasyon. I ti osi parmi bann envite dan bann aktivite, plizyer aktivite kominoter ki'n fer resaman. Madanm Evangeline Joubert i kit deryer senk zanfan, de zanfan adoptif e omwen 40 pti zanfan e 51 aryer pti zanfan. E Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in rann omaz Madanm Joubert. In dir ki depar Madanm Joubert i pa zis en endividi ki'n kit nou, me i osi mark depar sa pon vivan ki lye nou listwar, tradisyon e memwar e souvenir. I kontinyen an dizan ki bann dimoun ki'n ariv 100 an e plis i annan en plas spesyal dan sosyete akoz zot reprezant rezilyans, lasazes, kouraz, determinasyon e perseverans en pep atraver bann zenerasyon. E in pas son kondoleans senser avek lafanmir e zanmi Madanm Joubert, e lo son non e non gouvernman e nasyon Seselwa, Prezidan in rann omaz Madanm Joubert, in dir ki son lavi in anrisi nou nasyon. Dimoun pli aze Sesel aprezan i Madanm Miette Desrothes, ki ti selebre son 102yenm laniverser mwan pase e ki reste Au Cap. E La Digue ozordi i pler lanmor Msye Maston St Ange, en personnaz byen koni e byen respekte, ki son lavi i etrwatman trese dan fabrik sosyete e ekonomik sa zil. Prezidan Patrick Herminie in pas son kondoleans avek lafanmir St Ange. Sef Deta in dekrir li konman en anbasader lespri Seselwa. Atraver son langazman anver tourizm lo La Digue, i ti fer en kontribisyon enportan dan lekonomi sa zil, ofer bann viziter en leksperyans otantik, anrisisan dan nou kiltir, lospitalite e fason viv, Prezidan i dir. Maston St Ange ti propriyeter en restoran La Passe La Digue ki apel Chez Maston, renonmen pour son lakwizin tradisyonnel kreol. I kit deryer son madanm e senk zanfan e in mor a laz 80 an. Gouvernman pe ranforsi son zefor pour siport Seselwa isi ki pe reste oubyen etidye aletranze ki pe ganny afekte avek sa sitiasyon kontinyel dan Mwayen Oryan. Sa i enn parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont yer. Konsey Minis in osi aprouv devlopman en plan ki annan pour bi amelyor preparasyon pei e larepons a bann kriz ki kapab arive dan lavenir. Pandan sa bann dernyen mwan, gouvernman in travay pour anmenn etidyan Seselwa ki pe etidye deor retourn dan pei akoz sitiasyon kontinyel ki pe arive Mwayen Oryan. Pour ranforsi larepons dan bann tel sitiasyon, Konsey Minis in aprouv ladopsyon en kad polisi. Vis Prezidan Sebastien Pillay in dir ki sa pou pli byen protez e fasilit evakyasyon sitwayen Seselwa aletranze pandan bann moman kriz. La gouvernman pour li fer sa, i bezwen annan en striktir an plas. Savedir ki mannyer i pran kontak ek ou, ki mannyer i rikorde kote ou ete, ki mannyer prezan i pou fer pour retir ou dan sa zone konfli oubyen dan sa zone dezas, pour anmenn ou dan landrwa kot nou kapab repatriate ou pour retourn dan ou pei. Prezan, ler ou retourn dan ou pei, admeton prezan, par egzanp, ou pa'n zanmen viv Sesel, ou'n reste aletranze, ou ne, ou en Seselwa, me ou pa'n ou pa'n viv Sesel sa kantite tan, ou pa'n zanmen akwarir lakaz, ou pa'n zanmen akwarir propriyete, ou bezwen retournen. Akoz ou lavi ti laba. Me ou en Seselwa. Prezan ki pou arive avek ou ler ou vini? I bezwen annan en striktir ki pran an plas, ki mannyer i pou regard ou. E se sa ki nou'n met an plas. E nou'n vwar sa atraver sa konfli ki'n deklare dan Mwayen Oryan, e bann mezir ki gouvernman ti bezwen pran, e mon krwar i bann mezir ki'n anmenn en solisyon, kot nou'n nobou repatriye menm bann etidyan e lezot dimoun ki ti'n pri, ki ti lo vakans a sa moman dan Mwayen Oryan. Nou ankor annan bann Seselwa ki Lebanon, ki nou bezwen kontinyen gard kontak avek bann diferan lazans pour vwar ki sitiasyon sa bann Seselwa i ladan. E deklans sa bann mezir as and when ki sitiasyon i permet nou pour repatriye bann Seselwa ki kapab trouv zot dan en zonn konfli e ki kapab trouv zot a en moman, oubyen dan en zonn dezas, kapab trouv zot a en moman an risk an se ki konsern zot lavi e lavi zot fanmir. Apard bann mezir pour protez e evakye sitwayen Seselwa aletranze, Konsey Minis in osi aprouve pour donn sipor neseser pour bann fanmir vilnerab pandan sa peryod lensertitid. Lazans pour Proteksyon Sosyal pou osi zwe zot rol pour delivre sa sipor. Lazans Proteksyon Sosyal i sa veikil, si oule, prensipal ki gouvernman i servi pour donn sa ki ou apel en supplementation of income. Savedir si ou income pa pe meet sitiasyon ki ou bezwen la ozordi, pour donn en siplemantasyon income. E i annan bann lezot mezir ki gouvernman in met an plas pour ankadre li. Me vi ki ou annan la en sitiasyon kot ou pe ganny ou en, si ou kapab dir sa, en fors mazer ki pe annan, i kapab annan en lenpak lo lekonomi, ou bezwen vwar e prepar ou dan sirkonstans kot ou annan endividi ki konmans ganny afekte par sa sitiasyon, ki mannyer ou pou fer mitigasyon e ki mannyer ou pou provide bann lasistans ki neseser. Sa pa pe ouver laport pour tou dimoun vin abize, dir, a, ASP pe sanz son prosedir, alors mon antre, mon vini. Non, nou osi pe fer zefor pour fer antre lezot komodite ki neseser. E lo lot kote, nou pou regard bann mezir ki neseser pour ed dimoun kapab soutenir zot bann depans kot lakaz. Alors, gouvernman pe regard sa dan en fason konplet, dan en fason holistik, pa zis an izolasyon avek kanmarad. Msye Pillay i dir ki bann kad e mezir ki'n ganny pran pour ranforsi preparasyon nasyonal e amelyor larepons pa zis dan Mwayen Oryan, me dan okenn ka dirzans ki kapab arive alavenir. Konsey Minis in aprouv bann lamannman pour ranforsi sekirite nasyonal. Sa i bann sanzman dan prozedlwa Lazans Ranforsman Kont Drog. Sa pou entrodwir en kad legal kler pour zesyon bann drog e bato ki ganny sezi dan zone ekonomik eksklizif Sesel pour amelyor lefikasite e adres bann defi sekirite. Ou devlop kapasite e ou asire ki sa kapasite i kontinyen evolye pour vin lo en nivo pli o pour fer sa lalit kont drog. Ki swa dan son lenterpretasyon lalwa, dan son rol primordyal pour sezi, fer lenvestigasyon, fer bann arrest, tousala i bann keksoz ki nou bezwen met an plas. E la ki gouvernman pe servi bann striktir dan lapolis pour fer sa. Me sa bann striktir bezwen ganny devlope plis. E sa lalwa pou permet sa. I pou annan en direkter, i pou annan en deputy director ki pou ganny apwente par lofis, par Prezidan, e pou permet li kapab fer son louvraz dan lalit anti-drog. Zis parey Lanmerik i annan menm striktir, parey Langleter i annan serten striktir parey, lezot pei, Lafrans i annan serten striktir, Sesel osi pou annan sa striktir. Dan larezyon, nou pou travay akote nou bann partner pour asire ki nou kontrol sitiasyon e lakantite drog ki antre dan nou pei. Sa lalwa i adres osi bann gaps ki egziste dan nou konteks, dan lafason ki nou apros nou lalit anti-drog. Par lepase, drog i ganny sezi lo lanmer, i ariv ater, me somehow, drog, menm drog ki'n ganny sezi, i aparaman ariv lo market. Ki nou, nou pe dir, se ki, apre ki tou bann chain of evidence in ganny respekte, apre tou bann prosedir in ganny respekte, plito, parey bokou lezot pei fer, ou detri sa narkotik e konmans envestigasyon lo bann endividi ki involve dan sa aktivite. So, ler sa bato, sa asset in ganny servi pour komet sa lofans, i annan de konteks ki toultan nou ti pe fokaliz lo la. Enn, se ki si sa asset li menm i form par en byen ki ou'n gannyen atraver aktivite ilegal. E la i vin en sezi anba Proceeds of Crime Act, tou en prosedir ki apre i ganny dispose atraver auction. Posibilite ki sa lalwa pou donnen, se ki, dan sirkonstans kot i neseser, sa bato pou ganny detri kot sa lofans pe ganny komet. Levidans i a ganny anmase, tou bann keksoz i a ganny swiv. E la, i annan en kestyon, se ki, eski sa dimoun ki li son bato in ganny perdi, pa ti konnen? Be si ou pa ti konnen, ki ou bato pe fer laba? It's high time nou pran en zero tolerance policy. Prozedlwa SBC in ankor enn fwa devan Konsey Minis dan zot rankont yer. Nou a rapel ki Konsey Minis ti premye fwa koz lo sa prozedlwa lafen Mars. Dan sa konferans lapres bomaten, Vis Prezidan Pillay in donn plis detay akoz sa prozedlwa in retourn devan Konsey Minis. Sa ki ti pe ganny dir, se ki i annan lalwa ki'n fini gazete, ki'n fini pare, etsetera. Me Kabinet i bezwen pronons son lekor lo tou prosesis en lalwa. E tou bann keksoz ki Kabinet i dir ki bezwen ganny aranze, bezwen retourn kot Kabinet pour Kabinet donn son endorsement. La ki mon'n dir bezwen ganny aranze. E se pour sa rezon ki nou'n retourn kot Kabinet pour nou regard prosesis apwentman en board pour SBC, apwentman son CEO e apwentman bann dimoun ki pou lo board SBC. Striktirasyon ki pe mete, se ki pou fer ki SBC i ava travay de fason endepandan, endepandan from lenterferans politik, me i ava annan rol ki Leta i bezwen zwe an se ki konsern lapwentman. E nou bezwen respekte pour dir SBC, anba son lalwa, malgre ki i annan en lesey pour fer ki SBC i move dan en lot direksyon, gouvernman i santi e nesesite ki en public broadcaster i bezwen reste, akoz Sesel i pti. E nou bezwen toultan annan en public broadcaster ki kapab provide lenformasyon e osi donn loportinite Seselwa pour antre dan sekter medya. E sa ki nou, nou'n war, nou'n konstate over time, avek plizyer iterasyon sa lalwa, i annan prosesis ki pa pe permet SBC grandi, oubyen fer serten keksoz ki devlop talan e talan pour si ou le branch out dan lezot keksoz. Baze lo leksplikasyon ki ou'n donnen, sa Bill, mon'n ganny lenpresyon pour dir ki ti napa tro gran satisfaksyon lo nivo lendepandans ki SBC ti pe operate anba la oparavan. Eski mon korek? I en kestyon ki mon bezwen, mon pou reponn de sa fason. Lendepandans SBC i vin ver son editorial independence, konteni son progranm. Me nou'n tann dir dan lepase ki i annan prezidan ki dir call newsroom, ki pour mwan, sa ki nou pe war ozordi, se ki i bezwen annan en lapros ki permet zournalis ki la, par egzanp, pour li kapab travay e devlope dan son louvraz. E sa lalwa, i ranforsi sa editorial independence, me i osi met an plas kad administratif pour permet SBC kontinyen devlope. Nou tou nou konnen pour dir enn bann konponan ki reste neseser pour nou pei, se devlopman prodiksyon lokal. Be eski nou vwar lakantite prodiksyon lokal ki pe ganny devlope? Ki mannyer nou pou anmenn plis devlopman? Eski mannyer nou pou anmenn plis Seselwa pour vin producers dan nou pei, devlop konteni lokal e vann sa konteni lokal pour li kapab ganny reveni avek? Annan plizyer artis ki le travay avek zot. E nou vwar difikilte ki dan sa domenn kreativite la, ki nou bann dimoun pe rankontre. Swa nou kontinyen fer keksoz parey nou pe fer, ki mon pa krwar pou anmenn nou en nouvo rezilta, swa nou sanz keksoz, e la nou travay pour nou ganny diferan rezilta. E se sa ki sa prozedlwa pe propoze pour fer. E sa prozedlwa in osi fer provizyon pour etabli en unit konplent entern pour travayer fer konplent lo bann keksoz ki zot pa dakor avek. Vis Prezidan in donn plis leksplikasyon swivan kestyon zournalis. Sa Bill pe etabli en unit pour bann staff fer bann konplent pour rezoud bann minor issues. Mon ti annan bann lenpresyon pour dir ti deza annan sa dan SBC, non? Ou konnen, i enteresan ki mannyer what is a minor issue pour en dimoun, i pa en minor issue pour en lot dimoun. E souvandfwa nou le sibzektivman regard issue ki en dimoun i anmenn devan. Par egzanp, mon resevwar plizyer let kot bann dimoun ki vini, e ler ou koz ek en teknisyen, ou dir, "Be sa i en minor issue." Wi, be i en minor issue pour ou konman en teknisyen. I pa en minor issue pour dimoun ki'n ekrir ou. Akoz si i'n deside pour li ekri, se ki i war sa i serye pour li. Ki ou rol ou konman en teknisyen? Ki ou rol ou konman en fonksyonner? Se pour ou attend to sa piblik, akoz se sa ki ou ganny peye pour fer. E pandan sa bann dernyen mwan, se sa ki gouvernman pe pas letan fer. Restriktir sa mindset ki annan pour fer avek delivery. E nou kontan pour vwar ki nou pe ariv a en moman kot dimoun pe konpran pour dir, si ou pa delivre, then obviously ou pou bezwen sed laplas pour en dimoun ki pare pour delivre. There's nothing wrong with that. E ou bezwen ganny dir kan ou pa pe delivre. Pa nanryen mal ek sa. Lepep Seselwa in fer en langazman ki in vot pour sa gouvernman, in met sa gouvernman o pouvwar, e bann dimoun ki sa gouvernman, pour zot delivre. So, se sa ki nou bezwen fer. I posib ki mon langaz pa tou dimoun ki kontan, me nou pe koz en prosedir, nou en process ki bezwen ganny delivre. Ziska la nou'n montre pour dir, by trusting sa process, nou pou anmenn en rezilta e nou pou anmenn en solisyon. So, i neseser pour annan en prosedir pour annan sa, pour deal ek bann minor issues. E si sa, i annan sa prosedir, then nou ava war ki mannyer i unfold. Parey nou'n dir, e ou'n fer sa pwen taler, sa lalwa pou al devan Lasanble. Let there be a debate. Sa ki dakor, i a dir dakor, sa ki pa dakor, i a dir pa dakor. But we will have a debate. Nou pa pou fer parey lepase kot ou pa kapab ganny en deba lo en keksoz akoz tou keksoz in fini ganny deside par en dimoun, en endividi. E pour bann lezot size, tel ki TRNUC e reform pour amelyorasyon lefikasite sekter piblik, pour dan News Extra lo SBC 2 apartir 9 er tanto. Dan sa progranm, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan i osi donn plis detay lo sa lafouy ki'n fer lo li, lo airport pli boner sa semenn. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in apwent Ziz Laura Pillay konman Chairman e Christopher Mancham e Sukriti Patel konman lezot manm Komisyon Lanket dan Travizory. Nou ava rapel ki Travizory ti sa platform lo ki dimoun ki ti pe kite ouswa retourn Sesel ti bezwen fer antre zot lenformasyon, enkli lenformasyon vaksen COVID pandan sa pandemi. Ziz Lakour Siprenm Laura Pillay i Chairman e Christopher Mancham e Sukriti Patel i sa de lezot manm Komisyon Lanket dan Travizory. Pandan letan ki lemonn ti pe fer fas kont COVID-19, gouvernman Sesel ti antre dan en lakor avek en lakonpannyen etranze pour met an plas en sistenm nimerik pour tou viziter ki pe antre ouswa kit Sesel, ki ti bezwen fer antre zot lenformasyon lo la, enkli lenformasyon vaksen COVID pandan sa pandemi. Lopozisyon sa letan in annan konplent lo sa size, e la Prezidan Larepiblik Patrick Herminie in apwent sa komisyon pour fer en lanket. Ki Prezidan in apwent sa komisyon pour investigate sa lagreman ant Travizory ek Larepiblik Sesel, pour regarde sirkonstans around sa lagreman, bann obligasyon taks ki'n ganny fer dan sa lagreman, son legalite li menm li, e okenn konfli lentere by okenn dimoun asosye avek okenn politik, parti politik, oubyen dan okenn biro gouvernman, basically. Terms of reference in fini ganny pibliye dan Gazette yer. La prezan ki reste nou pour fer, se apwent en sekreter e konmans travay lo nou rules of procedure, e de ki nou pibliy sa, nou ava zwenn, akoz mwan mon zis chairman, mon pa komisyon. Komisyon i le trwa nou ansanm, e nou ava diskite, nou ava agree, e as soon as tou sa bann keksoz i an plas, akoz nou bezwen pibliye nou rules of procedure, once sa i an plas, nou ava konmans nou travay, e from nou premye sitting, nou annan nou 6 mwan, e nou ekspekte, amwen en keksoz ki nou pa konnen, sitiasyon i kapab arive. Amwen annan okenn unforeseen sitiasyon, me se nou menm nou pou ekspekte pour dir nou kapab fer li dan 6 mwan parey nou'n ganny demande. Anba Commissions of Inquiry Act, tou komisyon i piblik. Again, amwen, parey tou keksoz legal anyway, amwen i annan rezon akoz i pa devret piblik, i pou piblik. OK? Me selman pour le moman la, mon pa kapab dir zot egzakteman kote nou pou asize. Mon louvraz, mon pa ekspekte mon pou ganny mwens cases ki mon ti pe gannyen avan. La parey le moman la nou dan vakans, ler mon dir dan vakans, Lakour i dan vakans. Mon krwar i annan en misconception ki dimoun i annan ler nou dir nou dan vakans. Lakour normal pa an mars, me selman nou ankor pe travay nou. Ou vwar, nou pe kriy zizman and so on and so forth. So, dan sa bann letan koumsa, nou catch up ek nou bann zizman. So, mon pa vwar li difisil, e tou fason, nou diary, nou aranze, mon pa vwar li en difikilte, e mon pa pe ekspekte, menm parey ou'n vwar bann lezot komisyon, zot pa asiz toulezour, plan nou diary, e sa de manm ki mon annan, depan lo zot osi tou, akoz i pa zis mon diary pour mwan. Mon pa vwar en difikilte pour enpakte mon louvraz. Akoz avan sa, ler mon ti mazistra, mon ti fer rent board, i pa ti enpakte mon louvraz mazistra. Ler mon ziz la, mon fer louvraz juvenile court, i pa enpakte mon louvraz. Sa i senkyenm komisyon ki Prezidan Herminie i etabli. Ansyen minis e MNA Alain St Ange i zwenn avek Prezidan Dokter Patrick Herminie State House, kot in resevwar son bann dokiman akreditasyon konman en anbasader at large pour pei. Anbasader St Ange i dir ki i annan bokou ki in diskite avek Prezidan konman plan travay e ki pou ede dan nenport fason ki pei i bouz devan. Ozordi sete tour Prezidan pour donn mwan mon instruments of work e mon sertifika e pour diskit en pe an gro avek li, kote li, akoz ler ou vin anbasader pei, ou travay direkteman pour biro Prezidan. So, avek li, ki son bann gran laliny ki li i war, kote ki mon kapab deservi sa fonksyon, e fonksyon pour Sesel. La mon vin la konman en Seselwa, e mon deservi en fonksyon pour Sesel, pour gete ki mannyer nou kapab ed Sesel bouz alavan, konsolid en pe sa ki Sesel i met an plas, e asire ki pei i reisi, e ler pei i reisi, Seselwa i war zot pli konfortab. I annan bann keksoz parey ki pa ti dan koze avan, kot i panse ki i annan bann pei ki nou napa en anbasader. So, fer mwan ganny akredite dan sa bann pei osi, akoz i ed vizibilite pei ler ou en anbasader dan pei. So, wi, mon dir li, mon toutafe pre pour deservi sa rol osi. I annan osi bann diskisyon lo ki mannyer nou kapab reget lendistri touris avek minis ki an plas, ki mannyer nou kapab asire ki atraver son biro la, ki mannyer mon kapab soutenir en pe travay ki minis touris i fer, e ed Sesel rekonsolid son lekor dan en moman ki difisil. Fodre pa nou panse i fasil, i annan en lager, sa lager in blok avyasyon, ki sorti bann source markets tourism, ki antre Dubai e Qatar osi, apre vin Sesel. So, nou annan bann landrwa koumsa ki nou pou travay ansanm, e mwan, mon biro pou reste ouver pour bann minis ki panse mon kapab zwe, donn en koudmen, e donn lide ki mannyer nou kapab vin pli inovatif e innovate pour pei. Apartir le 1er Me, bann endividi e biznes pou bezwen fer laplikasyon pour ganny permi lenportasyon e leksportasyon atraver sistenm Mon Service. Sa i en sit web ki Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, in kree pour kapab akse servis ki plis ki en ventenn departman gouvernman in ofer. Dapre statistik Departman Komers, i annan anviron en santenn biznes ek endividi ki fer laplikasyon pour ganny permi pour enport ouswa eksport prodwi. E la ki sa servis pe bouz online lo sit web Mon Service, sa departman pe ankouraz bann biznes pour anrezistre pour en CID avan. Zis pour fer rapel, CID ti lanse an 2022 e alafen 2025, anviron 15,000 endividi ti'n fini anrezistre lo sa platform e ganny zot lidantite nimerik. Direkter Zeneral pour Divizyon Komers, Ricky Babé, in fer resorti ki sa tranzisyon pour met sa permi lo sit web Mon Service pour ede fasilit komers par redwir retar administratif e fer bann prosesis laplikasyon pli fasil. Nou pe ankouraz tou bann biznes ki avan lafen Avril pour anrezistre dan sistenm, fer tou bann tes ki annan pour fer, ki DICT i kapab rezoud any problenm ki zot pe fer fas avek. So, nou pe ankouraz zot apartir la ziska lafen Avril, pli boner ki posib, pour anrezistre e konmans teste sistenm ki letan sistenm i go live le 1er Me, ki tou problenm i kapab ganny rezoud. Lo kote laplikasyon permi, li menm i pe reste parey. So, ou nepli kapab ganny akse sistenm atraver e-Service Gateway parey ti ete avan. But la ou lanrezistreman ki diferan, akoz ou bezwen anrezistre atraver CID konpare avek avan ki ti e-Service Gateway. Mon Service i sa platform lo internet ki regroup bann diferan servis nimerik ki bann departman gouvernman i ofer. An se moman i annan en ventenn servis lo sa platform. E plan DICT se pour kontinyen ankouraz lezot antite gouvernman ki ofer servis nimerik pour zwenn Mon Service. E DICT pe osi ankouraz bann lakonpannyen prive pour servi CID. Mon a pran Cable and Wireless. Ou bezwen ale anrezistre, ranpli en form, fer approval. Me si Cable and Wireless osi tou integrate ek CID. Mon fini ganny mon CID depi 3 an pase. Mon anvi access Cable and Wireless service, mon log in with CID. PUC, mon log in with CID. So sa ki nou pe anvi, nou anvi fasilit lavi citizen, one time registration, ganny ou CID, ou access diferan public sector services avek private sector service. La nou pe ankouraz, la nou pe focus lo servis gouvernman, selman sa pa nou end goal, nou anvi osi nasyonalman tou servis ki available online, whether private or public, i servi CID pour fasilit lavi citizen. Sa tranzisyon i form parti stratezi gouvernman pour fer son bann servis vin pli nimerik. Anliny avek mezir ki gouvernman pe pran pour zer konsonmasyon elektrisite e karbiran dan sekter piblik, akoz lenpak ki lager dan Gulf pe annan lo stok karbiran lo nivo mondyal, apartir demen Vandredi, plizyer landrwa travay pe met an plas diferan mezir pour konserv lenerzi. Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen in pibliy son nouvo ler loperasyon ki pou ale ziska nouvo lord. Dan Lendi, Merkredi e Zedi, bann biro sa minister lo Praslin, La Digue e Mahé i ouver depi 8h30 bomaten ziska 2h30 apremidi. E dan Mardi, biro i ouver depi 8h30 bomaten ziska midi. Me selman dan Mardi, dimoun pou kapab, eskize, dimoun pa pou kapab soumet oubyen kolekte laplikasyon pour travayer etranze. Sa minister i ankouraz dimoun pour servi son sistenm email e osi pour al lo son sit web pour ganny tou lenformasyon. I osi annan nimero telefonn hotline 2 80 40 41 oubyen 2 82 34 00 ki dimoun i kapab servi pour ganny lasistans. E Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, li in dir ki tou lekol Leta i fermen apartir demen Vandredi. Etidyan primer e segonder i deza konmans vakans ozordi. Laklas i repran Lendi le 11 Me pour dezyenm trimes lekol. E kot minister li menm, dan Vandredi, loperasyon pa pou parey labitid. I annan travayer ki pe travay kot lakour, me selman servis esansyel ki sa minister i donnen, sa i ganny mentenir. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Henry Coe pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.